Adong hatan isi tua nama dok. Aduhur dobi dong ditoba. Turtu diginjang ni hariara. Molo biamang uning-uning amis yang huta Eropa. Anggo sulimi sarupa do itu sarune toba. Tinggi matong damang di gora-gora. Sasa sonari pa di hamu pante nami. Dinong berliak berlolo kami. Di paparan do punami tabatua. Di persorma tahun ni bapa nami di obason. Asa tung anggiat. Taruli kami di silas ni roha. Asa dading di kami ang kapasu-pasu. Terlumobi di ang kapaparan di bapa nami. Sonari biasa ubatan maturu tua di ulon nami. Di obason di persorma tahun ni bapa nami. Pante nami. Amang perdol god irajani persarune. Pande nahot hamu di ulo muna nahot di tona hamu na somarlaw bota. Nahudul di tatuan hot di bonggar ni rumah. Napasaha-saha dundang hobar tutona ni amat tadi bata. Asa manat mahamu nang terruhum nang itu nang terlisir di ruhum ni panggualon. Ala ulaun hari batao do ulaun ton ulaun namar hasaktia. Asa tiar mesongon are rintar songo bonang digala. Tiur metong dalam bolusot tadi itu naik dapat total lupahun nama tanah tua di bata. Asa nong air piamang pandai nami. Orang sohong buti hami. Nalah manortor di ulau sorma itu. Baik damang majolo horo ni gosi muna asa takas hutang yok kami. Dinamangido kami tuang giat dapat akan niluluan jumpang na di jalahan di kami di paparan do punami tabatua saudari bedoro sa hupita kami godang nalang si tortoran nami jumolo majolo aluluhod damang turi bata si tulusada di bata am anak to di porbadia molo punta na barjule di dokmon di bata batara guru bani sori dohok bani bulan aluluhod tu di bata si tulusada. Mala de babat de namin nung adi loloko betu tu tomata di bata. Saudari be asal luluhom ma tu sahala ni opunami. Ima opunami si raja tabatua. Songsong ni amat raja inata sori pada aluluhod damang ma. Mala de babat de namin. Saudari be asal luluhod damang ma. Tu saluhu ras ni tuatai. Sidon na torop, na liyak na lolo, na ro di ulaw sormatua ni bapa namin di obason, alwaluhom matu sidon na torop. Mula ate mapad namin, anong hatani si tua-tua na madok, hotang do mana libulu, takke do mana baborotan, monang do kami maralohom musu, talo do kami tong maralohod dongan. Asa upuraja mula-mula maupuraja mulana na menjadi hoseluhu nadang binoto ng ujungna siya ni bana do mona ni nasa hasyang anon mula ni duhuk marlata may tong mukanyong gak marsuara mula ni jolma tuhu may mula ni jolma gabiraja hita benong gabi hala Kristen dang naman isa ada talay na pahot do asal tunenggan na dilo si dua-dua do mupa petalutup sega gadu-gadu ang gorumay ikon hot datong di batu-batu na babay ada nang buruk ala nang ro ada na baru ang gosok batay ko toho do tomat dari bata stop palangit do hasyang anon asa siya jur do mula-mula siya jur mula topa persirangan niya metong perdumuan ni hosa sobba ni nama duma metong sobba ni natinopa di bata do tong nama muka asa horas sita jolma beda mang manihami godang mula-mula laus uduk manang tu godang sobba. Malate mga pande namin di na marmula gali hami marmula horas asa mga liyak mahami di paparan ni upo nami terlumobi tabatua terlumobi madi bonang hasuhuto di bagasat tikyon ima tabatua buru bere dahoy bebere amang baru na burju di liyak taon sisa da liyak mahita so narin non hupasa tami beto hamu na bertikian asa pulik kamu majalo di nalaho tortor mona buhamang baru dos marohata sisa da liyak do hita mang baru do na baru
arang-arang dairi tapul-tapul si hala si pasidda banailit si paulak hosaluja baik damang majo di gondang liat namion arang-arang dairi takas baik damang. Sikop dohita mga liat nung abedudu liat panggabial liat parhorasan ditupah yamat dari bata di persorba jor ni babato tuhita paparapna saunari pe asa si torop do didakani si torop dirating narugun nang doho bulungna torop do hahana torop panggina torop musedo buru bere doho ibebere di jalanima patut jalatama dohita dito nahono kumta do tuhita ikon manati tamardongat tubu elek marburu soba marhula-hula saunari pe di hamana to ni dison nungain nunga titampe hita di parjongjong ta bon hasuhutong manungad di bagasan oba so bon hasuhutong bulun inaroha raja si tonggor hami manggi doli gabi panaboli lubat tonga-tonga dohot lubat turuan inaroha patut jalatamado hita marsisiuhan tapi dison hami paparan do punami mariaya uhut marulu-bulu saunari pe bahan majo musikna asa marsisiuha kami takas maju baik abul-abul debatai
barbaro na pinajingjing dohami, parhela si moingoy. So naripe, tigyo ko basatan matuhamu. Tungados mabet ka muna, ditortor muna di parsorbatuan si matuha mo no. Malatigudang kubasat kami ito hamo akaraja di hamo sa luhut na hula-hula nami sa luhut na ng pasapartikyanon ito hami pamuro mo. Gabi amang baro. Sa yang mahujulon na riyon sa dileutuan hasadan ni roha di hami talumawi di akaburu muna. Jadi kami masalah oras nakinno nga sa sisadalia tita do hula-hula ta kurasa langsung masopay ta tu hula-hula ta ido di hamo raja ni hula-hula nami Gabi amang baro. akaraja nami tumpe tola soba tang marsoba 10 sada 10 jari-jari pa 10 sada si majulung akaraja mi roha mi marsoba tu zulumu bahabay nom tung sonoi pe nabuhi tarpa tu bahami anon soba nami tu hamu hula-hula nami tanya ko kamu mau julan niron dapotan nakapapagawa ng lawak kami pamuromo asaw boy usangap hamu hula-hula nami law marsoba mami tulaja ni hula-hula nami baik kamu musik na obarusi.
Soni beso panami kerajaan nami maradupuk tuamu hula-hula nami dengan nilihulit menangkis nami kerajaan nami iluhin na gogo kangyak ko kamu hujulan narion asa dapatan ang nolong kami kami sa lupa berapar mo Lima asa tutong Soni nagtutuan si Doonong si Didi may si Gompa walang paraw na tung Soni beso panami saya mata di Batama natontong na manabay pa sa pasuna. Matuto. Jadi dia murah nami, dia Gabi. mudah-mudah nami. Suang soni kita nomor pariban. Ila kamu mo jo dia mi tik kisautik nai raja nami. Gabi bang. Nai marhusip pami do ni na tuan. Buhay ita dia kan nomor pariban asa asa durung do boru terduron hula-hula si persanon ni hamu boru do ulau ni hami hula-hula takas doi hubak kilalaw kami dina barujung si matua munon nunga marloja-loja hamuna dina makubasi ima diulota diopasong sonari pe akamang boru do tamuleh na boru nami do iboto nami sayang giyak ma tujulan nyarion saya sikap-sikap pamuna suron nami asa madurung doye na tolu majala di sigura-gura seleleng mahamu mangolu sa hatuna sa urmatua bahwa kami Roma mendapat kamuna yang diduri nami di nama siuka kita masih sabi-sabian dosin kopian non raborak mahita mamol dirajani amang gorta sama mate disuhut bolon masih sabi-sabian dihami nama ramarang ini puparangnya nami tabbatua dosin kopian non langsung berat tuh kami mamol dia akan dirajani amang boro nami amang pat dinami dah sidili-dili setolo-tolo naik pesodo na dibotoh di jalani apa dinami baik bangun dan lahu bartusi
sama iman na rohami bonahasu dapat kamu yang dinami di nama sabi-sabi yang kita masuk so di raja nyamang baru nami ima na rohami yang kamang baru memawal hamuna anggiat batu itu meminta memasuk matuhan tanah mertua di batah kita di paparan ya putai terbatua suang di dong sapa dan madurung anak baru bedo ibebere asa nakas matu itu sumahata nama tua nama tokon serta pulang sebagai di maidolo di paringnya horas mahita nama kemarang gitu nama hula-hula baru ala ketong kita marsipai ringan ada orang soto kasih kopi amang raja anda ketua nami dimana madoni luja munai takas dari botol hami bona suhuton ngapiga ari hamu natotong maniroy hami manutur hami mangajar-jari hami suang-suang raja namang baru nami namang rupi hami mangaliak gugu iman tu hami hasuhuton dijalani tu samanope dimana madoni luja munai akababa ni dainang asalasma rohamuna bantu kami bona sudah terjulu pasahama tu paparnya puta libat tomatonga son dia iba sada ya kita libat turuan pasah mengusai tulung asapa dan manurung mengusai dia mang baru nami alu jaha mamang baru di mana mangulawan nak kaulawan nami hula-hula muna tu pesama martaman tu hotu hatta nomor 2 di bata asa tu di mana tinopa jari manis baringan anak tu soalnya pena buat terbaik kaguna suhu tu madoni lo jamuna bisa luhut na dia para juduli nami sok raja namang baru satu hatta mana pasti kopon pasu-pasuna Ina marlas ni roha hita ima di parsor madon ni bapaton asa tinggal masang api dohot tuwe di hita di hita po para nubut tatap batua terlungobi di dongat sapa dan manurung saudara pe Idus ni rohatai dihita po para nubu tabatua anak buru bere dohu bere nunga tunglas rohata saudari pe sisa da urdo mahita sisa da tertorang sisa da ulau do hita diak ka ulau na mangiut bisa lani ma ka bapa jabi bapak asa ta buhui men roha de dus maroha jabi bapak buhui bapak pada nami ya biang denggad den na napiniyo dumengganan na niya laban bedamang maha di ami si tiyo-tiyo laus udut manang tuha sahata molohamo dihoang dia aman Yohana alaroro hang dia tuh di dapat dasar kuda oh ala si saya ulah do kita si saya dah pena ramah kata hamman hati awam di kurang ma di luluan na benar sangapan luluan sarma tua dia mata raja ingat tasori pada dan lihat na lulu amang raja yang sorry pada seluhuk na matahe amanamin over sangabi hami situen na torok na marholong ni roha di hami dinaro sa deriyo marniang nilak kahamu aka amang akainang soribada di na mga jari hami marang maniro-niroi hami anak ko ni baba namyo raja nami amang soribada opung doli opung goro jongjong hami di son pinopar ni baba namin yun di na makatahon jujur ngulu manang huwasi hatatuan na mandok mang siguriton ninadatuan raja nami o pung doli o pung ngoro di na hurang luwin kami di na makatahon jujur ngulu ni baba namin yun azari hamu hami yung kaupung naolo do hami mga azari posoro be hami anak kon namin yun tuso at tusko be hami dirumut ni beradaton na dibudahon ni opung nami tu hami pinokparna raja nami raja bolon minang sori badan itikion hata horon nami ma kongon siguriton ninda dua-dua nataba adu badopon opung serawon iya opung nami opung dingin mengalak buru ni rajai opung nami buru haro siang huta badeangan jadi pedoman Buddha Jaji Maria manang negeri Kabah
Raja nami Raja Bolon iya opung nami opung dingino iya nakon nasada nagabi may opung nami namargoar opung pangaliban iya opung nami pangaliban Raja nami Raja Bolon mangalak puro ni Rajai nagabi opung nami tongdo buru haro siang huda baduman manang sosor negeri tabak Raja nami Raja Bolon iya opung nami opu pangalibanon iya nakon na buwa iya anak siak kanan ima nasak kanan ima opu anggapan mangalak buru di rajai buru sidik jeng si huta di raja Raja nami Raja Bolon opung boli opung borong iya opung nami si nomor 2 opu jaseng tabat mangalak buru ni rajai buru nabela sian huta bakara Raja nami Raja Bolon opung doli opung borong iya opung nami opung anggapanon iya nakon na di masa-masa tua do opung nami yon buru dijakon 5 anak konna nagabi opung nami bapa nami opak may anak du sada may buru iya bapa nami siap kangan namar pangkuare may opuroki kamba na mangalak buru ni rajai nagabi omak nami buru batiangan Raja nami Raja Bolon opung doli opung buru ima johoro partikian na di basah di waktu bapa nami burokyo dang dongat nagab o mak nami buru batiang anon mangalak buru mamusi bapa nami yo o burokyo buru malau sian huta sidik kalang Raja nami Raja Bolon iya bapa nami si nomor 2 ima nataba ado-ado pun manang goaram may opuseram may lopan tamba ima nataba ado-ado na wastang ditongannya naman bapa nami yon mangalap buru ni rajai buru nenggulan siang huta si hotang Raja nami Raja Bolon opung buru opung doli iya bapa nami si nomor 3 mangalap inang nami buru si mamora siang huta dulu sangkul opung doli opung buru iya bapa nami siap pudan manang si nomor 4 tonglo mangulahi tu buru niyong marganya opung nami ini buru haro siang huta sosor manang janji Maria Raja nami Raja Bolon iya na buru nami nasasadai di bahuda opung nami yan may tuhuda na yung buru nami marga lupang gaul ima di huta bubang Raja nami Raja Bolon bapa nami on na mangalap buru na inggulanon tanggal sediang dia tubuh tanggal 20 bulan 10 tahun 1940 sia 47 tertubuh ni bapa nami yon marfat ribil ma bapa nami yon tanggal 10 bulan 2 tahun 1947 Raja nami di bagas pasar biot di nasida do awak nami baru nenggulan nahinan di batu banga nasida do di batu-batu do di nasida basa-basa naik 5 danak 3 may anak 2 may buru iya buru siap iya anak siap kangar Raja nami mangalak buru ni rajai buru nenggulan siang huta takahan koras ima namar goar tonni tamba manang bapak serap may lopan tamba Raja nami iya bapak iya bang nami mas serafon tubuh di basa-basa Tuhan ni sada buru Raja nami yadido di hajar mau mengido dan yang nagomos maham itu hamuna sa luhuna asangkit mo kau di yang muna
ama serap may lobanon. As ang giat, manurat ito warong marbulu to gijang. Iman na berbulu-bulu yan ako. Nabaluahon, ima anak si nomor 2 na Margoar Hotman manang Amad Dinda. Mangalak puro ni Rajai, buru sinaga siyan hutan sungai 2. Di basa-basa hutuan dari nasida, di persarumen ni nasida, tudu buru Raja Nabi. Raja Nabi opung doli opung buru, tungi maharo atikina, di babang nami aman dindaon, dang dongan naga besar rumah 2 buru sinaga. Mangalak buru mamuse, bapak si dindaon. Buru nainggulan siang huta tahan oras. Di basa-basa hutum Madinah sida danak tulu 2 may anak sada may buru. Raja Nami Raja Walono pungdoli pungguru. Iya ang dinamis na urturwon tumuni damang natabado-badobon na Margoar si Bahara tanda. Amang soribada opung nawuju nung ngamar rumah tangga helpingan ang ginamyo alay tungi majuhorotik kina pambeni di bata di ugana dang dongan nagabi manang sa rumah 2 ang giboro nami asa datong mawakaw opung ang karaja nami ang ginamyon idagastan yang muna tangyang na mangolo asa ang giyad boy dapat sirakwa ni Dodina. Raja Nami takas ko di moto hamuna ang ginamiyos si Baharaw. Dinahurang daw hasihatan ni daging doho pikiran. Upang Raja Dodi tulang natulang. So itong lupa hamu manangyak ko ng ginamiyon. As ang giyat ma meron persahiton siyang pamatang na asa tatong imana uy dongan nami sauduran manang saud udulan. Raja nami Raja Ulun iya iboto nami 2 anak kanin buru siya kangamay na Margoar iyar di bahutahani na buru nami yon tuwarang nila buru nami na muraing margas itu murang tuhuta ay nabara. Di basa-basa itu Madinah sida Raja Nami di iboto nami yon doho lain nami yon danang opat 2 may anak 2 may buru. Raja Nami Raja Bulun iya iboto nami si nomor 2 na Margoar Lamsaria buru tagba. Di bahutahami mo iboto nami silang sariyon. Tuhutan emang guru nami Ima Marga Perdosi di kota Medan. Raja Nami Raja Bolon di masa-masa waktu atau di Nasida seda dana bawa opung goli opung guru asa dotong unang marnalu jahamuna manang yakon iboto nami sedang sariyo dohok lain nami si Bardosio. As angget marura imana hutoro berbulung tugijang di tarubonan. Huwag kamu matotong danami idang yang muna tang yang nawang bulu. Raja Nami Raja Bolon. Tungu masudi pinoparni baba nami nataba-ado-adobon na wastang ditongan yang lawanon. Anak parumain guru hela pahopus yang anak pahopus yang guru ungu masudi 22 halak. Tutup usia mababa namion di tanggal 10 bulan onong tanggal onong bulan onong tahun 2020 marumur mababa namion 70 tahun. Raja Bulun dinahurang lobi
makatayon nami binamakatahon songon jufur ngono ni baba nami yon manang sigurito ido raja nami nawoi pangatusan nami alai renino hami ya kemuna nalahu ajarom muna bolotong adong kurang lebih pakatayon nami manang kuling nami maradopokon hamu seluhuna raja di gula-gula nami ngaliat na nado damang dainang so ibadah ng barsang hami-hami raja nami asa totong huwag kamu hami kitang yang muna pinopar ni o bung serap mailo manon so manima jujur ngulu na buwi terpasahat kami dua kasatikyon manang siguriton mauliati man di Tuhan, mauliati man ang kita sa luhut na oras madalagali sinukuti mo na ang suhuton mauliati pinasahat mga tukor-tukor namin Adong utang doho singir ni baba namion ready do hami majalo singir ready do hami manggarar utang ni baba namion so ni mabubuas yan hami terlumobi po na hasuhuton dohot paparan ni upunami si Raja Tabatua